Zoo siab hnub no kuv yuav los hais ob peb nqe lus ntawm no rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Peb sawv daws yug los ua neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no, thaum uas yus muaj 10 xyoo, da dej yuav tsis hnov no. Thaum uas muaj 20 xyoo, tham hluas nkauj tsis txawj dhuav. 30 xyoo, yus muaj lub dag zog khov kho. 40 xyoo, mus ua liaj ua teb, ua ntej qaib yuav qhua. 50 xyoo, tsis muaj lub dag zog yuav los ua liaj ua teb. 60 xyoo, tshuab raj tsis nrov. 70 xyoo, taug kev tsis ncaj. 80 xyoo, tawm mus qhov twg tsis tau. 90 xyoo, quav zis yuav los thaum twg tsis paub. 100 xyoo, mob los tuag, tsis mob los yuav tuag lawm.